כי הארץ אשר אתה ושמע לרשתה לא כארץ מצרים היא אשר יצאתם משם אשר תזרע את זרעך והשקית ברגלך כגן הירק והארץ אשר אתם עוברים שם לרשתה ארץ הרים ובקעות למטר השמיים תשתה מים ארץ אשר אדוני אלוהיך דורש אותה תמיד עיני אדוני אלוהיך בה מראשית השנה ועד אחרית השנה והיה אם שמוע תשמעו אל מזוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם ונתתי מטר ארצכם בעיתו יורה ומלקוש ואספת דגניך ותירושך ויצהריך ונתתי עשב בשדך לבהמתך ואכלת וסברת ישמרו לכם פן יפתה לבבכם וסרתם ועברתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם וחרה אף אדוני בכם ועצת השמיים ולא יהיה מטר והאדמה לא תיתן את יבולה ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה אשר אדוני נותן לכם ושמתם את דבריי אלה על לבבכם ועל נפשכם וקשרתם אותם לאות על ידכם והיו לתותפות בין עיניכם ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען ירבו ימיכם ומבניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כי מהשמיים על הארץ.